Sraith Pictiúr 5, Ag campáil cois farraige. An dara lá is fiche de Mheitheamh a bhí ann. Chríochnaigh Seán agus Liam scrúdú na hArdteistiméireachta. Bhí áthas an domhain orthu. Labhair siad lena dtuismitheoirí faoin bplean a bhí acu. Theastaigh uathu dul ag campáil cois trá i Loch Garman don deireadh seachtaine. Cheap Mam gur smaoineamh maith ab ea é. An deireadh seachtaine ina dhiaidh sin d'fhág siad an baile. Fuair siad an traein go Ros Láir. Bhí an t-ionad campála suite in aice na trá. Nuair a shroich siad an t-ionad campála chuir siad suas a bpuball. Bhí Liam an-sásta leis agus cheap sé go mbeadh sé an-chompordach. Aimsir álainn a bhí ann agus bhí báid seoil le feiceáil ar an bhfarraige. Tar éis lóin chuaigh siad go dtí an trá. Bhí an ghrian ag scoilteadh na gcloch. Léigh Seán a leabhar agus bhí Liam ag tógáil na gréine. Go tobann d'athraigh an aimsir. Thosaigh sé ag stealladh báistí. Rug na buachaillí ar a gcuid tuáillí agus rith siad i dtreo an ionaid campála. Nuair a shroich siad an t-ionad campála bhí gaoth láidir ag séideadh. Chonaic siad radharc uafásach. Leagadh an puball go talamh. Chuir an radharc díomá an domhain orthu. Bhí gach rud fliuch báite. Ní raibh fhios acu cad a dhéanfadh siad. Ansin chuir Liam glaoch ar a Dhaid. Mhínigh sé dó cad a tharla agus dúirt sé go raibh an bheirt acu fliuch go craiceann. Bhí dea-scéala ag Deaid dóibh. Dúirt Daid go raibh óstán deas in aice láimhe. Dúirt sé go raibh aithne aige ar bhainisteoir an óstáin. Chuir an scéal seo áthas ar na buachaillí. Chuaigh na buachaillí go dtí an óstán. Óstán na Faille an t-ainm a bhí air. Fuair siad lóistín san óstán don deireadh seachtaine. An oíche sin d'ith siad béile deas i mbialann an óstáin. Bhí an bheirt acu sona sásta arís. Smaoinigh Liam gur olc an ghaoth nach séideann maith do dhuine éigin.